Hello students, welcome you all in e-learning. Today we are going to see about standard 8 subject Sanskrit and the third chapter by the name Atmashraddhayah Prabhavah, effect of self-confidence. Today we are going to see about workbook fill-up. Now let me see all the exercise of workbook one by one, and the very first exercise is for each of the given questions choose the correct option and write the letter corresponding to the answer in the box provided. Now let me see the very first MCQ. एकलव्यः किं पठितुम् इच्छति स्म? एकलव्यः किं पठितुम् इच्छति स्म? And the answer is B. Dhanurvidyam. B. Dhanurvidyam. Second one. एकलव्यः पठितुं कस्य समीपम् अगच्छत्? एकलव्यः पठितुं कस्य समीपम् अगच्छत्? So the answer is A. द्रोणगुरोः समीपम्. A. द्रोणगुरोः समीपम्. Third MCQ. गुरुदेव अहम् अपि धनुर्धरः भवितुम् इच्छामि. इदं वाक्यं कः अवदत्? Answer is D. एकलव्यः. D. एकलव्यः. Fourth one. आचार्यः एकलव्यं किम् अवदत्? आचार्यः एकलव्यं किम् अवदत्? And the answer is B. अहं कौरवान् पाण्डवान् च पाठयामि. अहं कौरवान् पाण्डवान् च पाठयामि. Fifth number. अहं भवतः शिष्यरूपेण स्वीकारं कर्तुं न शक्नोमि. इदं वाक्यं कः अवदत्? अहं भवतः शिष्यरूपेण स्वीकारं कर्तुं न शक्नोमि. इदं वाक्यं कः अवदत्? And the answer is C. द्रोणाचार्यः. C. द्रोणाचार्यः. Sixth number. एकलव्यः आचार्यस्य द्रोणस्य ब्लैंक अरचयत. एकलव्यः आचार्यस्य द्रोणस्य ब्लैंक अरचयत. And the answer is B. प्रतिमां. B. प्रतिमां. Let me see MCQ number 7. And एकलव्यः प्रतिदिनं कम् अनमत? एकलव्य प्रतिदिनं कम् अनमत? And the answer is C. द्रोणस्य मूर्तिम्. C. द्रोणस्य मूर्तिम्. Eighth number. एकलव्यः प्रातःकालातः सायं पर्यन्तं किम् अकरोत्? So the answer is D. धनुर्विद्या अभ्यासम्. धनुर्विद्या अभ्यासम्. Nine number. शनैः शनैः कः कुशलः धनुर्धरः अभवत्? B. एकलव्यः. B. एकलव्यः. 10 number. एकदा तस्मिन् वने पाण्डवैः कौरवैः च सह कः आगच्छत्? एकदा तस्मिन् वने पाण्डवैः कौरवैः च सह कः आगच्छत्? And the answer is C. गुरुद्रोणः. C. गुरुद्रोणः. Next. 11 number. एकः कुक्कुरः कान् दृष्ट्वा अभसत? एकः कुक्कुरः कान् दृष्ट्वा अभसत? And the answer is A. पाण्डव कौरवान्. A. पाण्डव कौरवान्. 12 number. एकलव्यः द्रोणाचार्यं किम् अदर्शयत्? एकलव्यः द्रोणाचार्यं किम् अदर्शयत्? So the answer is A. स्वगुरोः द्रोणाचार्यस्य मूर्तिम्. A. स्वगुरोः द्रोणाचार्यस्य मूर्तिम्. Let we move further. 13 number MCQ. एकलव्यः कस्य प्रतीकम् अस्ति? एकलव्यः कस्य प्रतीकम् अस्ति? And the answer is C. गुरुश्रद्धायाः स्वश्रद्धायाः. C. गुरुश्रद्धायाः च स्वश्रद्धायाः प्रतीकम् अस्ति. नेक्स्ट. एकलव्य अस्मान् ब्लैंक
स्वयं ज्योतिः स्वयं प्रज्ञाः भवतु. एकलव्यः अस्मान् ब्लैंक स्वयं ज्योतिः स्वयं प्रज्ञाः भवतु. So the answer is D. शिक्षयति. D. शिक्षयति. एकलव्य अस्माकं शिक्षयति स्वयं ज्योतिः स्वयं प्रज्ञा भवतु. 15 number. Eklavya made a statue of blank. Eklavya made a statue of blank. And the answer is A. Acharya Drona. A. Acharya Drona. 16 number. Eklavya become the blank on the strength of self-confidence. So the answer is based archer. Based archer. 17 number. Eklavya stitched up the mouth of blank with arrows. Eklavya stitched up the mouth of blank with arrows. And the answer is A. Dog. A. Dog. Exercise number 2. Exercise number 2. Fill in the blanks with appropriate words from those given in the brackets. Fill in the blanks with appropriate words from those given in the brackets. First one. Eklavya dhanurvidya pathitum blank samipam agachat. So in the very first blank, answer is Dronacharyasya. Dronacharyasya. Eklavya dhanurvidyam pathitum Dronacharyasya samipam agachat. Second one. Eklavyasya blank shraddha sithila na abhavat. एकलव्यस्य ब्लैंक श्रद्धा शिथिला न अभवत. एंड आंसर इज आचार्य प्रति. आचार्य प्रति. थर्ड नंबर. एकः कुकुरः तान् दृष्ट्वा ब्लैंक. एकः कुकुरः तान् दृष्ट्वा ब्लैंक. सो द आंसर इज अभसत. एकः कुकुरः तान् दृष्ट्वा अभसत. नेक्स्ट 4 नंबर. गुरुदेवः ब्लैंक मां स्वीकुरु. गुरुदेव मां स्वीकुरु. सो द आंसर इज कृपया. गुरुदेव कृपया मां स्वीकुरु. 5th नंबर. एकलव्यः ब्लैंक कुकुरस्य मुखम् असीव्यत्. एकलव्यः कुकुरस्य मुखम् असीव्यत्. आंसर इज बाणैः. बाणैः. 6th नंबर. यदि अस्मासु ब्लैंक अस्ति तर्हि काडपि सिद्धि दुर्लभा नास्ति. सो इन दिस ब्लैंक आंसर इज आत्मश्रद्धा. यदि अस्मासु आत्मश्रद्धा अस्ति तर्हि काडपि सिद्धिः दुर्लभा नास्ति. Now students, here you can see the space given. In this space you have to write down, you have to copy down the given blanks one by one. Now let me move further for the third exercise. Exercise number 3. Put a right against the true statement and wrong against the false statement. First one. एकलव्यः ईश्वर श्रद्धायाः प्रतीकः अस्ति. This statement is wrong. Second one. एकलव्यः बाणैः कुकुरस्य मुखम् असीव्यत्. So the right answer is right. Third one. आचार्य प्रति एकलव्यस्य श्रद्धा शिथिला अभवत्. So the answer is wrong. Fourth one. द्रोणाचार्यः एकलव्यस्य शिष्यरूपेण स्वीकारं कर्तुं न शक्नोति. So answer is right. Fifth one. एकदा एकलव्यः द्रोणाचार्यस्य समीपम् अगच्छत्. Answer is right. Sixth one. एकलव्यः शिष्यान् धनुर्विद्यां शिक्षयितुम् इच्छति. This is wrong statement. 7 number. एकलव्यः उद्यमस्य इच्छाशक्तेः च प्रतीकं वर्तते. Wrong statement. False. 8 number. यदि अस्मासु स्वश्रद्धा अस्ति तर्हि साफल्यं सुलभं भवति. And this is wrong. Next. Question number 4. Match the column A and B correctly to make the complete sentence. Column A, in that first is Gurudevah Krupya. So answer from column B is Mam Swikaru. Mam Swikuru.
Second number, bhavatah शिष्यरूपेण from B, answer is D, स्वीकारं कर्तुं न शक्नोमि. Third one, शनेः एकलव्यः, from here answer is K, कुशलः धनुर्धरः अभवत्. Next, 5 number question. 5A, answer each of the following question in one sentence in English. First one, who was Eklavya? So the answer is Eklavya was the best archer. Second one, why did Eklavya come to Guru Drona? Answer is Eklavya came to Guru Drona because he wished to learn archery. He wished to become skilled archer. Third one, what did Dronacharya say to Eklavya? So the answer is Dronacharya said to Eklavya that he teaches Kauravas and Pandavas. Fourth number, what kind of faith did Eklavya have in his teacher? Eklavya had strong faith in his guru, which did not become less. Fifth number, what did Eklavya do to become Dronacharya's student? So the answer is to become Dronacharya's student, Eklavya made a statue of Acharya Drona. To become Dronacharya's student, Eklavya made a statue of Acharya Drona. Sixth one, with whom did Guru Drona came to the forest? With whom did Guru Drona came to the forest? And the answer is Guru Drona came to the forest with Pandavas and Kauravas. Guru Drona came to that forest with Pandavas and Kauravas. Now, 7 number question. What does Eklavya teach us? What does Eklavya teach us? So, Eklavya teaches us to become one's own light and discerning intelligence. Now, question 5B. Answer each of the following question in 2 sentences in English. The very first question is, what did Eklavya say? What did Eklavya say after coming to Dronacharya? So the answer is, after coming to Dronacharya, Eklavya said he also wished to become skilled archer and requested him to kindly accept him as disciple. After coming to Dronacharya, Eklavya said he also wished to become skilled archer and requested him to kindly accept him as disciple. Second one, what did Dronacharya say to Eklavya? Answer is, Dronacharya replied that he only teaches Kauravas and Pandavas and he cannot accept him as his student. Third one, what did Eklavya do after making the statue? What did Eklavya do after making the statue? So the answer is, after making the statue, Eklavya used to bow down the statue every day and he would practice archery from morning to evening. After making the statue, Eklavya used to bow down the statue every day and he would practice archery from morning to evening. Now, question number 6. Answer each of the following question in one sentence in Sanskrit. Answer each of the following question in one sentence in Sanskrit. Question number first. Eklavya Dhanurvidyam Pathitum Kashya Samipam Agachat. Eklavya Dhanurvidyam Pathitum Kashya Samipam Agachat. So the answer is, Eklavya Dhanurvidyam Pathitum Dronacharyasya Samipam Agachat. Eklavya Dhanurvidyam Pathitum Dronacharyasya Samipam Agachat. Second one, Eklavya Dronam Kim Avadat. Eklavya Dronam Kim Avadat. And the answer is, Eklavya Dronam Avadat Gurudev Aham api
धनुर्धरः भवितुम् इच्छामि, कृपया मां स्वीकुरु। एकलव्यः द्रोणम् अवदत्, गुरुदेव, अहमपि धनुर्धरः भवितुम् इच्छामि, कृपया मां स्वीकुरु। थर्ड वन, द्रोणः एकलव्यं किम् अकथयत्? द्रोणः एकलव्यं किम् अकथयत्? So the answer is द्रोणम् अवदत् अहं कौरवान् पाण्डवान् च पाठयामि, अहं भवतः शिष्यरूपेण स्वीकारं कर्तुं न शक्नोमि। द्रोणाचार्य। सो एकलव्यः द्रोणम् अवदत्, अहं कौरवान् पाण्डवान् च पाठयामि, अहं भवतः शिष्यरूपेण स्वीकारं कर्तुं न शक्नोमि। फोर्थ वन, एकलव्यः बाणेः किम् अकरोत्? एकलव्यः बाणेः किम् अकरोत्? सो द आन्सर् इस् एकलव्यः बाणेः एकस्य कुकुरस्य मुखम् असीव्यत्। एकलव्यः बाणेः एकस्य कुकुरस्य मुखम् असीव्यत्। फिफ्थ वन, कुकुरस्य मुखं बाणेः सीवितं दृष्ट्वा द्रोणाचार्यः एकलव्यं किम् अपृच्छत्? कुकुरस्य मुखं बाणेः सीव्यतं द्रोणाचार्य एकलव्यं किम् अपृच्छत्? सो द आन्सर् इस् कुकुरस्य मुखं बाणैः सीवितं दृष्ट्वा द्रोणाचार्यः एकलव्यम् अपृच्छत्, कः तव आचार्य? कः तव आचार्य? सिक्स्थ वन, एकलव्यः किम् पठितुम् इच्छति स्म? एकलव्यः किं पठितुम् इच्छति स्म? एण्ड् द आन्सर् इस् एकलव्यः धनुर्विद्या पठितुम् इच्छति स्म। एकलव्यः धनुर्विद्यां पठितुम् इच्छति स्म। 7 नंबर, कुकुरस्य किमर्थम् अभषत? कुकुरः किमर्थम् अभषतः? एण्ड् द आन्सर् इस् कुकुरः कौरवान् पाण्डवान् च दृष्ट्वा अभषत्। कुकुरः कौरवान् पाण्डवान् च दृष्ट्वा अभषत। 8 नंबर, एकलव्यः कस्य प्रतीकम् अस्ति? एकलव्यः कस्य प्रतीकम् अस्ति? एण्ड् द आन्सर् इस् एकलव्यः गुरुश्रद्धायाः स्वश्रद्धायाः च प्रतीकम् अस्ति। एकलव्यः गुरुश्रद्धायाः च स्वश्रद्धायाः प्रतीकम् अस्ति। नाउ exercise number 7, rewrite the following sentences by correcting the underlined words. So first one is, सः आचार्यस्य द्रोणस्य एकां मूर्तिम् अरचयत्। सः प्रतिदिनं मूर्तिम् अनमत। एकदा तस्मिन् वने गुरुद्रोणः पाण्डवैः कौरवैः च सह आगच्छत्। 8 number, rewrite the following sentences, arranging them as per the event's order. So first statement will be एकः कुकुरः तान् दृष्ट्वा अभसत, and the second statement will be अर्जुनः धनुष्यम् उत्थापयति. थर्ड स्टेटमेंट, तदेव एकलव्यः बाणेः तस्य कुकुरस्य मुखम् असीव्यत्. फोर्थ नंबर, द्रोणाचार्यः एतत् दृष्ट्वा तत्र आगच्छत्, तं च अपृच्छत्. So here we have arranged the statement according to the story. Now let me see exercise number 9. Translate the following passage into English. Here you have to note down the translation by seeing in your translation copy. Now here our exercise number 9 is over. You may note down all the exercise of chapter number 3 in your workbook. Thank you.